Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadorbo 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Musila kana hinwi uansugwi khoroksa bwrwino romwi butok khlai laikha Bishalgarh Murabari amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Paithago o bwrwino romwi thanao tubui phaikha police. Hasteo salbrumno kwrwngsa ya kwrwngsa amchaio amchaini lukurokni yago chwrai khoknai musile kana manjago hinwi sokpaio koktwma. Abo haikheno hasteni kisaswk amchaio phatar hasteni samung tangnani phainai labour rok butok khlaijakmani phaiwi sokpaikha koktwma. Abo haikheno chasalo Bishalgarh SDM office gana amchaio khoroksa siniya nukya bwrwino yang uyang beraiwi tongmani nugwi bwkhao mithikmani hablaijakha kamini bwrwirok. Paithago o bwrwino kasuwi bini sinimung swngmani yagulo srai srai khe saliya bo kaisa kok. Sak sakno waisa sao thuruksa, tei waisa sao Hindu. Phiyaba o bwrwini yago tongo sakhani churi. Thuruksa hinkhe bahai khe sakhani churi kanwi tong o bwrwi. Abono twi bini phirokmungo kha mithikjak laikha amchaini bwrwirok. Aboni bagwi amchaini councillor Omor Sarkarno ringhor laikha amchaini lukurok. Phiyaba bono bo bini sinimungno twiwi mungsa saliya o bwrwi. Aboni bagwi Bishalgarh thanani police no ringhorkha amchaini lukurok. এখানে একটা মহিলা সকালবেলা অনেকক্ষণ থেকে আমাদের এই শুক্তারসার মুড়ার এই কোনার মধ্যে একটা অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার আছে, এই অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারের এদিক থেকে নিয়ে মুসলিম পাড়া নিয়ে পুরোটা জায়গার মধ্যে আপ ডাউন করতেছে। তখন পাড়ার মহিলারা দেখে একটা সন্দেহ হয়েছে, কারণ আজকাল দিনে সব দিকে একটা ইয়ে চলতেছে, কি একটা পরিস্থিতির মধ্যে চলতেছে। তো সন্দেহ হওয়ার পরে তারপরে তারা আটকাইছে, আটকে নাম টাম জিজ্ঞেস করছে বা কোনানে থাকে, কিতা কি আসে, কি বিষয়ে জিজ্ঞেস করছে, সঠিক কিছুই বলতে পারে না। তখন তারা আমার কাছে ফোন করলো, আমার কাছে ফোন করার পর আমি এখানে গেছি, যাওয়ার পরে দেখলাম যে ঠিক এই মহিলাটা। তখন আমিও জিজ্ঞেস করলাম, জিজ্ঞেস করার পরে কিছু বলতে পারে না। তারপর দিয়া আমি এখানে নিয়ে আসছি, এখানে নিয়ে আসা এই বসাইছি, জিজ্ঞেস করছি, অনেকক্ষণ থেকে জিজ্ঞেস করলাম যে আপনি কে, কি, কেমনে আইছেন, কি আছে, কি বিষয়, আপনার কার সাথে আছেন? জামাই আছে, শ্বশুর আছে, জামাইর নামও ঠিক মতো কইতে পারে না, ইয়ের নামও কইতে পারে না। এর মধ্যে দেখলাম কি করছে, ইয়ে হাতের মধ্যে শাখা সিঁদুর, নাম জিজ্ঞেস করলাম কি, কয় মনোয়ারা বেগম। তারপরে আমি কই, "মনোয়ারা বেগম, এই নামটা তো এই ইয়ে মুসলিমরার মধ্যেই থাকে এই নামটা, কিন্তু আপনার হাতে দেখতেছি শাখা সিঁদুর। তো আপনার কি কয় যে ইয়ে, কি কইরা কিতা কি আছে?" কয়, "আমি হিন্দু।" আমি বলি, "ঠিক আছে, আপনি হিন্দু, কিন্তু আপনার তো শাখা সিঁদুর ঠিক আছে, কিন্তু আপনার নাম তো কইতেছেন মনোয়ারা বেগম।" তো বুঝলাম কি না, এটার মধ্যে একটা সন্দেহ ইয়ে জাগে। তারপর দিয়ে আইনা বসে রাখলাম, তারপর দিয়ে থানাতে ফোন করলাম আর কি। মানে কি সন্দেহে মানে মহিলাটা সন্দেহ হয় যে আজকালের বাচ্চারা চুরি টুরি একটা ইয়ে চলতেছে না সব দিকেই, যেমন কালকে ওইদিকে একটা ঘটনা হইলো যে কি দেখো যে এই নিউজে দেখাইলো, ওই সন্দেহে আমরা আটকাই এনে রেখে দিছি, রাইখা মানে বাচ্চা চোর সন্দেহে? বাচ্চা চোর সন্দেহে। তো কোন জায়গা এটা? এটা মুরাবাড়ি বিশালগড় পৌর পরিষদের 2 নম্বর ওয়ার্ড, এই শুক্লালসা মাঠের অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারের দিক থেকেই ধরা হয়েছে। পুলিশ আসলো? হ্যাঁ, পুলিশ এখন নিয়ে গেছে। মহিলার কোনো নাম পরিচয় কোনো জানা গেছে? মহিলার ওই মনোয়ারা বেগম অতটুকুই কয়। আর বাড়ি জিজ্ঞেস করলে কোন জায়গায়, পাথারকান্দি কয়, ওই জামাইয়ের বাড়ি ওখানে কয়, মানে এক একবার এক একটা কথা কয়। মানে সন্দেহমূলকভাবে ধরছে? সন্দেহমূলক, সন্দেহমূলক। Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Paithago chwrai khoknai musile kana wngna hinwi uansugwi o bwrwino police ni thani yapharwi rikha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Osa mwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, Osa mwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.